kerna kegogon ate i bas kelawesen silih Tarigan mergana. Aku pribadi pe situhuna ras silih enda cukup dekat kal aku ras ia. E makana kuakap cukup terpukul ka aku i bas kelawesen silih enda. E maka i bas kerinana pengaturken kami pe kerna acara man bandu kalimbubu kami Tarigan. Bas kurangna ola tama sangkut ukurndu, terjeng-terjeng bage ngenca kebeluhen kami. Bage pe man kerina anak kuta Ujung Labuhen Kayumbun, ikataken kami bujur i bas pengarak-ngarakndu i bas acara kalimbubu kami enda. Dagina man bandu permen kami, empatna kam i bas kelawesen silih Tarigan mergana enda ri. Uga nge ningku tare permen enda silih. Adi enggo lawes kam menadingken kami kerina. Kam la kami pergogo nandangi kempunta e. Lanai pagi lit temanku gantian jemput kempunta e silih. Jemput kempunta silih. Kami sangana juma dingen awan ini. Kempunta si api ndai pagi silih, kal kada lengetna tadingkenndu silih. Kam naruhkenca kam ka jemput silih kempunta e. Bage pe nandangi permen e kuidah sitik bela kam pergogo. Taruhken aku bapa nina permen e mis kam reh naruhkenca. Arene ku lebe silih. Enggo me kami tertulih-tulih bas kerehenndu ku Kayumbun silih. Bage silih impal nindu kuakap e sekalenda. Kam siajar-ajaren ras permenndu e si dilaki ras si diberu. Mbera-mbera renda ku lebe tambah-tambah kari ukurna si mehuli. Bage nge nindu man kami, anak berundu kerina. Dage man bandu permen kami, duana kam si dilaki, si dekah enda pe idah kami sada ngarihndu permen. Tapi adi bagenda silih bapandu enggo berkat nadingken kita. Rusurlah kam arih-arih, buat si tengteng, buat si payo. Rikut pe ras turangndu e ka duana. Gelahna i ja pe akapndu si kurangna si la kerindu, ngata kami man kami, aku bengkilandu Kayumbun. Bage me kuakap permen duana kam kerina kam, gelahna enggo pe pagi la i rumah silih enda, la pagi teridah i bas kam ras i bas kami kerina. Jadi bagenda me kuakap sitik kata sipersinget man bandu, gelahna ersada-sadalah arihta kerina. Bage me kuakap. Jadi aku pe bagenda me kata si terbelasken aku bas karben wari enda. Dage selanjutna endesken kami man bandu, anak beru kami, anak beru Berenti bas tengah jabu. Bujur bas kesempatan enda, perpulungen yang diberkati Tuhan. Patut kita mengucap syukur dalam segala hal, itu kata firman Tuhan bagi orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Itu menjadi pegangan kita. Bersyukur dalam segala hal. Jadi kai pe si iberiken Tuhan man banta, teklah kita, kita ngasup, ngaloken si iberiken Tuhan e. Terlebih buat mami, tek kami bahwa mami orang yang percaya kepada Tuhan, tek kami bahwa mami kuat. Dalam segala hal, apapun yang diperhadapkan Tuhan man mami, erpengendeslah man Tuhan, sebab Tuhan ngenca si ngasup mereken penghiburan ras kekuatan si tuhu-tuhu. Jadi aku tek bahwasanya mami pasti cepat terapul karena firman Tuhan ada dalam hidupndu. Jadi untuk man agiku empatna ersada arihndu, ula si rubat-rubat. Dan untuk mama tua, selamat jalan mama tua. Damailah kam bersama Bapa di surga. Adi kerna morah mama tua, memang morah te kami. Morah te kami beberendu e kerina mama tua. Terlebih aku sendiri. Karena piga-piga kali pe enggo ngerana aku ras mama, anakku. Aku merhat kal ku inganndu tading nindu mama tua. Jumpa pe kita terakhir bulan sada i Arimas, kataken mama tua kang man bangku. Nakku, adi bulan 2 pagi reh nge aku ndahi kam ku Pekanbaru nindu mama tua. Reh kam mama tua ningku. Asa ngasupku mama tua. Kualo-alo kam i bas rumahku ningku mama tua. Piga-piga kali pe arah HP kataken mama tua, reh nge aku nakku. Tapi gundari kondisiku kurang pit denga nindu mama tua. Tapi endam si ibereken Tuhan man banta. Tapi tek aku, i bas kita ngamburken iluh enda pe kerina, ada rencana indah diberikan Tuhan man keluarganta kerinana. Jadi untuk kam Nanda Peri, gia enggo lawes mama tua enda turang. Tetaplah ulih-ulihindu kami, terlebih mama, bibiendu, ku tanah Arimas. Kam pe tehndu sendiri bahwasana i Arimas pe sada kanca kami tading engkap Bapak Dini, aku pe merantau ka nge aku, dekku. Jadi pedauh-dauh kita kerina. Jadi i bas kelawesen mama enda, erpengarapen kel aku, mak ersadana arihta kerina, walau pe kita pedauh-dauh ringan, tetaplah kita berkomunikasi melalui HP, apalagi zaman gundari. Lit HP jadi alat penghubung i bas kita keluarga kerina. Jadi endam kataku man kam turang, duana, kam ganti mamaku turang. Endam kataku, Tuhan memberkati kita kerina, bujur. Perlebe ngataken bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas nusur-nusurna matawari enda, sehat mejuah-juah denga kita kerina, aminna pe megogo ateta i bas kelawesen Mama Tarigan mergana. Jadi kami bas paksa enda ngerana man bandu kam, perlebe man mami, sabar kam mami bas situasi enda, kerina nge enda kita ermorah ate i bas kelawesen mama enda. Tapi bagem kepeken turi-turin nggeluh enda makana lit kepe paksa-paksana. Jadi bas paksa enda, megogo ateta, ceda ateta i bas kelawesen mama enda, tapi tek kita i bas erpengarapen man Tuhan Dibata, maka keadaan enda kerinana maba kiniulin nge ku bas wari-wari si reh enda. E maka jaga kesehatenndu mami, megegeh kam ertoto. Bage pe man silih kami, kam duana, bage me silih, ceda pe ukurta bas paksa enda, erpengarapen kita man Tuhan, maka kerinana akan lebih baik. E maka kami ersada arihndu, banci siajar-ajaren kam duana silih kami, bage pe ras turangku kami. Jenari pe kami anak beru menterindu, lit kang temanndu arih-arih, kai kai akapndu penting, banci kang kam ngerana man kami, bagelah. Jadi enda me kuakap kata bas kami nari, bujur ras mejuah-juah, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Si kelengi Tuhan Dibata, anak beru kami, si kelengi kami, enggo ndai turikenndu kerina ukurndu, mulai kam anak beru tua, anak beru menteri, anak beru cekoh baka, anak beru si ngukuri. Tuhu-tuhu tergejap bas kami kekelengen ate bas kam nari. Jadi kami kalimbubundu sangkep nggeluh Tarigan mergana, ngataken bujur man bandu kerina, bage pe kam kerina si enggo muat bagin i bas kelawesen anak kami Tarigan mergana ku Dibata, mari ras-ras kita ertoto, gelah seh anak kami ku Dibata, janah ibanna inganna si mehuli. Anak beru kami, bas perdalanen anak kami Tarigan mergana sehari-hari, enggo pasti lit akapndu kurang pas tek kami, maka kami Tarigan mergana sangkep nggeluh mindo maap sentabi ntah lit gia kesalahen anak kami enda man bandu, salah pemelas, salah pemegi, salah tulis, salah ketik, sentabi kami sekalenda, gelah imaafkenndu, gelah seh ia ku Dibata. Mari siinget si mehulina saja, janah pe i bas dahin-dahin si pagi. Ngarap kami, gelah min kam kerina anak beru kami ersada arih, ula si rubat-rubat, gelah min kami Tarigan mergana i bas kegeluhen enda bangga kam, ya, kami pe bangga eranak beruken kam kerina. Jadi, kari ras-ras kita narohken anak kami Tarigan mergana ku inganna si rasa lalap, janah sirang pe kita kari. Ya, sirang gelah mejuah-juah, Dibata kerina ras si mulih man bandu, sangap kam mencari kerina anak beru kami, sehat-sehat kam jumpa ras keluarga kari kerina i rumah, janah la kekurangen kai pe. Dibata si masu-masu, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Tading turang, tading nge lebe kena i jenda. Sirang turang, sirang teman senina, sirang si kita lebe. Ola kam bander-bander kerinana, berkat pe aku. Tading mejuah-juah anakku, ersada arih. Berkat ndai me bagi aku. Turang si kukelengi. Berkat kal ku taneh Dibata. Tading si kena lebe kerina. Tading i jenda. Tading turang, tading teman senina, tading me lebe si kena jenda. Berkat nge aku, tading kena anakku, tading si kena lebe. Ola kena rubat-rubat anakku. Bage nge nindu. Ya, siasak sekali nari kalimbubunta. Bage-bage ndai kuakap kalimbubu kami Tarigan mergana. Labo kam kepeken gentar ate i jenda i bas kelawesen seninandu Tarigan mergana. Idahndu kami kerina anak berundu sekumen wari enda, tampak kami je kerina. Tandana kami pe ikut gentar ate i jenda i bas kelawesen seninandu Tarigan mergana. Ai, arah enda ku lebe kalimbubu kami. Tah ka gia pagi. Kerna kerjandu meriah tah ceda ate. Sehkendulah tenah man kami kerina anak berundu. Kami anak beru Tarigan ras anak beru Menterindu. Bage-bage pengarapen kami. Dage i bas nusur-nusurna matawari enda, lit denga nge enda acaranta terdauhen. E makana, adi puas ningen labo erpuas-puas. Amin bage gia, gelah ula kari sempat ku gelapna matawari maka kita ku mbalmbal. Persada-sada kari enekta, kita anak beru ras kalimbubunta. Ndabuh kari bas buku kungna. Man bandu si erjabaten kami, atur bukuna. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan. Mulai genduari nari pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si turiken kami man bandu, e me kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin, si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibuat kami i bas Roma 14 ayat 7 seh 8. Bagenda kerna Kata Dibata. Sekalak pe kita enda labo nggeluh guna dirinta saja. Sekalak pe kita enda labo mate guna dirinta saja. Adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan. Janah adi mate kita, kita mate guna Tuhan. Dage, nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. Tetap sikataken bujur man Tuhan, aminna i bas paksa enda semakin jelas ras nyata kerna kesirangenta ras orang tua kekelengenta. Adi ndube je dengang batang e, banci nese-nese pusuh te natapsa. Tapi sekalenda sitaruhken me ia, ikuburken me, dingen semakin jelas me kesirangen e. Tentu enda pe salah sada kekuaten akap kami nandangi kam kerina. Enggo piga-piga kali kita ngerenungken kerna Kata Dibata. Tapi lit kap tambar si banci tuhu-tuhu ngapuli pusuhta i bas kerna kematen. Si pertama e me kap waktu, si peduaken e me kap kerembaken ras Dibata. Waktu banci nambari pusuhta, mengingat bage pe nuri-nuri, bage pe nambari pusuh ukur. Reh buena waktu, reh buena ras reh ngasupna kita nambari pusuh ukurta. Labo ngelupaken, tapi tertambari pusuh e. Nese-nese sitik ukur gulut e, adi kari enggo ka erdalan waktu e. Janah uga gelah ngasup kita ngaloken kerna hal si bagenda rupa, adi tetap kita ngerembakken diri man Dibata. Kerembaken nggeluh ras Dibata, e salah sada kunci i bas ngadapi kerna kematen. Sebab adi nggeluh kita erpengendes nandangi Tuhan, adi nggeluh kita ngerembakken dirinta man Tuhan, turah pemahamen kin bas ukurta, maka pagin pe lit denga kang dalanta jumpa ras Dibata, ras orang tuanta i Surga. Dage e tentu mpegegehi kita guna banci terus berjuang i lebe wari. Dingen tuhu-tuhu banci pepaguhi kinitekenta, rikut ras kerembakenta ras Tuhan. I bas Kitab Roma 14 ayat 7 seh 8, ituriken Paulus kerna erti nggeluh manusia. Engkai kin kita nggeluh? Ras engkai kin maka lit kematen? Paulus ningetkenca si pertama maka nggeluh ntah mate pe kita, kita enda tinepa Dibata. Kita enda sikerajangen Dibata. Dage kai si enggo iaturken Dibata i bas kegeluhenta, em si mehulina akap Dibata man banta. Nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. Labo bekas gegehta maka kita nggeluh, dingen labo bekas gegehta ertahan maka kita mate. Tapi nggeluh ntah mate, e adalah misteri Tuhan. Dingen sikerajangen Tuhan kap kita nina. La lit ise pe babo doni enda nggeluh man dirina ngenca, atau mate man dirina ngenca. Tapi adi nggeluh harus erguna. Ibereken Tuhan kesempaten, iberekenNa kepercayan, iberekenNa kesehaten, iberekenNa kesempaten guna nggeluh i bas doni enda, labo guna dirinta ngenca. Nah. Semangatlah kam. Tambah kinitekenndu i bas peristiwa enda. Ndai-ndai si mate-mate kami ku penampungen. Lit sekalak ngatakensa kata bijak nina bagenda. Cara yang baik menghadapi kedukaan adalah dengan saling mengasihi. Cara terbaik i bas ngadapi peristiwa kebenen, kecedan ate, kedukaan adalah dengan mengasihi, nina. Aku kurenungken kalimat enda. Menghadapi kedukaan labo kepe hanya dengan tangisan dan air mata. Menghadapi kedukaan labo hanya kepe ngaturken kerinana gelah payo perdalanen adat ras si debanna. Menghadapi kedukaan bukan juga berbicara tentang uga nge enda si pasna si ban gelah sikap ingan kekelengenta enda. Tapi cara menghadapi kematian adalah dengan saling mengasihi. Tinading bapa enda idah i bas kam pagi kerina. Adi kenca enggo lawes bapa e lanai kam siangkan, lanai kam situlih-tulihen, lanai kam sicakapen, sia-sia pedah nasehat dan kehidupannya. Sia-sia ka nge ia mate, adi lo kam siangkan. Adi lo kam saling mengasihi, adi lo kam sikeleng-kelengen. Lit pe je nande man kelengen si dalih-dalihen kam. Lit pe je nande man kelengen, la atendu morah la kam ndahikensa. Tentuna kata enda tuhu-tuhu banci menggugah, ya. Adi tuhu kin berduka kam i bas kelawesen bapata enda, keleng pagi atendu nande. Adi waktu e padan Dibata e, labo ise pe metehsa. Banci kari, banci pagi, banci kedun, banci kang tahun si reh. Tapi adi lit denga kesehaten, lit denga gegeh, lit denga kesempaten ipercayaken Tuhan gundari, gejapkenlah. E kerina pelin-pelin perkuah ate Dibata. Pakekenlah waktundu, gegehndu, kesehatenndu, guna banci erguna, jadi pasu-pasu, jadi berkat nandangi sekelewetta. Tuhan si ngapuli kita kerina, mate ntah nggeluh gia kita, sikerajangen Tuhan kap. Terpujilah Tuhan i bas kegeluhenta, bage pe i bas kematen. Amin, ras kita ertoto. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Telu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya. Kita putar lebih. Kan ke sini kepala ini, bukan ke sana. Hah? Ini sejajar ini. Nah, ini putar ke sana. Baru kamu ke sana. Lang, pas. Ini kan sejajar sama ini. Pas posisinya. Ku pas, enda salib. Iya kan? Labo kita beteka. Sinilah lebih ras pas kita. Angkat, angkat, ulos seret, angkat, angkat, ulos seret. Nama namanya Joni, ini namanya. Angkat terus. Kenapa nggak tinggal di pondok? Itu kepalanya. Kata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Tuhan kekelengenta 26 bulan 7, 1961, idilo Dibata tanggal 10 bulan 5, 2024. E maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Yesus, si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Man bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku, geluh si keleng-kelengen, nggit si sampat-sampaten. Erbuahlah kami suan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata ni suan, bas kita anak Tuhan. Kune teman mamurindu, sampatlah ula ndabuh, paksa keriahen ukur, minter kataken bujur. Erbuah kata ni suan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata ni suan, bas kita anak Tuhan. Enda kusuan kalinjuhan Bapa, i bas inganndu si rasa lalap. Perban pepagi berkat me kami ras permenndu, lawes ku taneh perla perlajangen. Ula nai tangis, ula kam ngandung nande. Gia pepagi kam tading kuta. Ula tangisi kerna geluhta nande. Ertotolah kam man Dibata. Ula tangisi kerna geluhta nandengku. Ertotolah kam man Dibata. Lit nge pepagi si malem-malem, oh nande. Gia gundari kita mesera. E maka ula kam bangger-bangger nandengku. Mejuah-juah kam pagi jenda. Enda kusuan kalinjuhang Bapa. Tandana pagi kami berkat ras permenndu ku perlajangen. E maka man bandu nande, ula kam bangger-bangger tading i kuta, janah tetaplah kam ertoto man Dibata nande. Enggo me Bang, ula nari kam tangis. Lit nge pagi malemna. Ula kam tangis, ula nai ngandung nande. Gia pepagi kam tading kuta. Ula tangisi kerna geluhta nande. Ertotolah kam man Dibata. Ula tangisi kerna geluhta nandengku. Ertotolah kam man Dibata. Lit nge pepagi si malem-malem, oh nande. Gia gundari kita mesera. E maka ula kam bangger-bangger nandengku. Mejuah-juah kam pagi jenda. Lit nge pepagi si malem-malem, oh nande. Gia gundari kita mesera. E maka ula kam bangger-bangger nandengku. Mejuah-juah kam pagi jenda. kerina kade-kade. Mamburi lukung, kutatap kerina, labo kepe kam je. Puisi kutadingken mentatap-tatap, tambar tedeh nindu nge. Kuueken bapa, gia ukurku, paksa nakel nge mude. Mejuah-juah kam kerina kutading, aku si iluh nindu nge. Kuueken bapa, gia meleng i bas meriah e. Ia, ai mejuah-juah nge kita tadingkenna Ginting mergana. Ia, odaken. Hui, cara perlandek nde, ia. Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku. Di atas saja kertas tetap. Habis dicotor di atas ini, Pak. Tuhan tetap nemani geluhku. Ikataken kami melala bujur man bandu, Tuhan, i bas penemani ras penampat Tuhan, si enggo igejapken kami seh i bas paksa karaben wari enda. Dahin pelayanen ngeliturgiken kekelengen kami, Bolang Apiel Tarigan i bas paksa enda, enggo idahiken dingen tek kami Tuhan si masu-masu. Gelahna kerina keluarga Tarigan mergana si nitadingken, banci ndatken gegeh pengapul si rehna i bas Tuhan nari. Dage endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan perkuah atendu, Kam si nemani ras nampati kami i bas ndalani wari-wari kami. Sirang mulih me kami i bas ingan enda nari, mejuah-juah kami kerina seh ku tengah-tengah jabu-jabu kami i bas kekelengen Tuhan saja. Tah mauk lit salah lepang dosa pelanggaren kami, i bas ndahiken bage pe ngelakoken pelayanen enda, Tuhan si ngalemi kami, ampuni kal kami, gelah tetap metunggung kami gelari anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto ersembah ngataken bujur man bandu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage radu ras ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kami. Ola min kami baba kami bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari, sebab Kam si mada.